Já, heil og sæl öll sömul, mikið rosalega gaman að sjá svona marga hérna. Það er greinilegt að efni höfða til margra og full þörf á að við tökum meiri og dýpri umræðu þessi efni. Ég er kannski að taka með nikkuna bara. Já, næst. Nei, þarna ég ætla að fjalla eins og kemur hérna fram, hlutverk virk. Ég ætla bara stuttlega að segja ykkur frá hlutverki virk. En dagskráin hjá mér annars svona, hlutverk og þjónusta virk og einstaklingar í þjónustu, en ég ætla þá aðalega að fjalla konur í þjónustu virk og fara yfir það með tölum og ýmsum staðreyndum hvað er frábrugðið í aðstæðum kvenna sem koma til virk frá aðstæðum karla. Þetta er svolítið merkilegt í raun og veru að skoða ýmsa tölfræði hjá okkur út frá þessu kynjasjónarmið og það kemur ýmislegt í ljós. Og þetta bara svona staðreyndir sem ég ætla að varpa hérna fram og þá bara til frekari umræðu og skoðunar eftir að þessari ráðstefnu lýkur vegna þess að ég hef ekki öll svörin en ég get varpa fram áhugaverðum staðreyndum. Ég held nú reyndar að mjög margir viti hérna mikið virk, það er ekki rétt hjá mér. Það er ekkert margir sem að viti ekki hvað virk er og hvað virk stendur fyrir. En þetta var svona mjög snögglega, ef við getum mótað hlutverk virk í eina setningu, þá er það svona: virk mótað samþættur eftirlit með þjónustu á sviði atvinnutengdra starfsendurhæfingar sem miða markvisst að atvinnuþátttöku einstaklinga í kjölfar veikinda og slysa. Við veitum þessa þjónustu allt land og þetta vinnumarkaðsúrræði var stofnað af aðilum vinnumarkaðarins árinu 2008 og ég fæ ofta spurningu af hverju aðilar vinnumarkaðarins að koma að stað þessu úrræði, af hverju ekki hið opinbera. Þá svara ég í fyrsta lagi þannig að það hið opinbera aðila að virk. Velferðarráðuneytið situr með fulltrúi í stjórn virk og ráðuneytið kemur líka að fjármögnunarvirk ásamt atvinnurekendum og lífeyrissjóðum. En svo vil ég líka nefna það að hér á landi að þá er veikindaréttur og ábyrgð á greiðslum til fólks í veikindum liggur að mestu leyti hjá aðilum vinnumarkaðarins. En þessu er öðruvísi farið á hinum Norðurlöndunum. Þannig að það er bara eðlilegt að aðilar vinnumarkaðarins beri ábyrgð á starfsendurhæfingu hér á landi, þar sem að allstaðar er reynt að tengja saman ábyrgð á þessari þjónustu og ábyrgð á greiðslum til einstaklinga í veikindum. Ég ætla síðan að sýna ykkur bara stutt myndband þjónustu virk. Einhver ykkar hafa kannski séð það áður, en þetta tekur á milli 3 og 4 mínútur og getur sagt ykkur mikið meira á styttri tíma þjónustu virk heldur en ég get gert hérna í þessari pontu. Sjá. Hlutverk virk er að efla starfsgetu einstaklinga í kjölfar veikinda eða slysa með árangursríkri starfsendurhæfingar þjónustu. Til að útskýra betur hvernig starfið virkar, ætlum við að segja sögu 2 dæmigerra notenda þjónustu virk. Þetta ekki dæmi flóknustu tilfellin sem virk hefur tekist á við, en ekki heldur þau auðveldistu. Sigmar og Ástríður hafa bæði dottið út af vinnumarkaði, hún vegna þunglyndis og langvinnra bakverkja, hann vegna áráttu þráhyggjuröskunar og kvíða, auk þess sem stoðkerfisvandamál hafa gert vart við sig. Til að fá aðstoð í gegnum virk hafa Sigmar og Ástríður heimsótt heimilislækni sem sér að senda inn beiðni starfsendurhæfingu til virk. Eftir að beiðni send inn, meta sérfræðingar virk í Guðrúnartúni 1 hvort og hvaða starfsendurhæfingar þjónusta hentar hvoru þeirra. Matið getur tekið einhver tíma, en niðurstaðan í tilfellum þeirra beggja er að starfsendurhæfing er raunhæfur kostur. Þá er fyrsta viðtalið hjá ráðgjafa bókað. Ráðgjafar virk eru sérfræðingar í starfsendurhæfingu sem fylgja notendum þjónustunnar allan ferilinn og hvetja þá áfram. Í viðtalinu gera Sigmar og ráðgjafi hans og Ástríður og ráðgjafi hennar í sameiningu áætlun endurkomu á vinnumarkað. Aðstoð þverfaglegs teymis sérfræðinga stendur þeim til boða við gerð áætlunarinnar, auk þess sem tilvísandi læknir og fagaðilar eru upplýstir áætlunina. Næsta skref er að panta viðeigandi úrræði í samræmi við endurhæfingar áætlunina. Sigmar er skráður í meðferð sálfræðingi og fær tíma hjá sjúkraþjálfara. Ástríður fær tíma í sjúkraþjálfun og líkamsrækt í samráði við sjúkraþjálfara. Hún fær einnig viðtalstíma hjá sálfræðingi og vinnustaðaúttekt svo aðlaga megi vinnuumhverfið að þörfum hennar.
Ráðgjafar Sigmars og Ástríðar fylgja málum þeirra reglulega eftir og skoða næstu skref, hvort þurfa að uppfæra eða breyta á ætluninni. Sigmar og Ástríður eru áfram virkir þátttakendur í ferlinu og hafa áhrif á framvinduna. Að loknum 6 mánuðum í starfsendurhæfingu snýr Ástríður aftur til vinnu á sinn fyrri vinnustað í hlutastarf til að byrja með. Ráðgjafi Virk fylgir henni eftir og veitir stuðning þar til hún útskrifast 3 mánuðum seinna, þá í 100% starfi. Við erum hins vegar ekki tilbúin að segja skilið við Sigmar alveg strax. Komið hefur í ljós að andleg veikindi hans eru alvarlegri en talið var og hann getur ekki snúið aftur til starfa, auk þess sem hann glímir við fjárhagsáhyggjur. Því er ákveðið að aðstoða hann við að bæta tölvukunnáttu sína og koma fjármálunum í betri farveg. Einnig fær hann aðstoð við gerð ferilskrár. Eftir 9 mánaða endurhæfingarferli er Sigmar enn ekki tilbúinn að sækja starf og býðst því að fara í vinnuprófun til að auðvelda fyrstu skrefin aftur út á vinnumarkað. Í vinnuprófuninni býðst Sigmar að reyna sig í svipuðu starfi og hann vann áður. Prófunin stendur í 6 vikur og er með stígandi starfshlutfall frá 25% upp í 50%. Nú meta fagaðilar starfsgetu Sigmars á ný og í framhaldinu er stefnt að stigvaxandi endurkoma hans í fullt starf. Sigmar fær viðtal hjá atvinnulífstengli Virk sem aðstoðar hann við starfsumsókn og kemur honum í samband við fyrirtæki sem hafa skráð sig í samstarf við Virk. 12 mánuðum eftir að Sigmar leitaði til Virk útskrifast hann úr starfsendurhæfingunni. Hann er komin í 75% starf og við stöðumat 6 mánuðum eftir útskrift er hann komin í 100% starf. Með markvissri uppbyggingu og sérfræðiaðstoð skilar Virk sterkum einstaklingum aftur út á vinnumarkaðinn. Já, þetta voru 2 dæmi, bara 2 dæmi. Og hjá okkur í dag eru 2400 einstaklingar í þjónustu og hver og einn einstaklingur er einstakur. Þannig að við erum í dag hjá Virk með 2400 mismunandi dæmi. Og hver og einn einstaklingur fær einstaklingsbundna þjónustu eðlilega. Frá upphafi hafa komið til okkar 13.500 einstaklingar, þannig að það er alveg ljóst að það var strax gríðarleg þörf fyrir þessa þjónustu. Ef við tökum heildina frá upphafi, þá er það 66% konur sem hafa komið til Virk og 34% kallar, þarna munar miklu. Og ég sýni ykkur nánari tölur um þessa þróun á eftir. 70% þeirra sem útskrifast frá Virk eru virkir á vinnumarkaði við útskrift, það er í vinnu, atvinnuleita eða námi. Þarna erum við að tala um hlutfall einstaklinga. Og yfir 80% þeirra sem koma til okkar hafa ekki starfsgetu vegna andlegra sjúkdóma og eða stoðkerfisvanda. Og hérna sjáum við súluritt yfir fjölda nýrra útskrifara einstaklinga hjá Virk frá árinu 2010 og til 2017. Og þið sjáið að fjöldin er sífellt vaxandi og það er ekkert lát á aðsókninni og því miður þá bara höfum við allar undan í dag. Við erum að reyna að fjölga hjá okkur aðilum, ráðgjöfum og fleirum til þess að geta tekið við fleiri einstaklingum í þjónustu. En þetta er hins vegar mikið áhyggjuefni hversu margir leita til okkar og þetta er líka mikið áhyggjuefni hversu marga konur leita til okkar í dag. Og nú ætla ég kannski aðeins að snúa mér meira að þeirri staðreynd. Og fjallaðis meir það. En það er svona með þjónustu eins og Virk að við viljum ju gjarnan að það þurfi ekki margir á hana að halda. Það veldur okkur áhyggjum þegar svona margir þurfa á þjónustuna að halda. Vegna þess að það gefur til kynna að það eru svo margir einstaklingar sem eru að glíma við mjög fjölþættan og djúpstæðan vanda. Af því að þjónusta Virk, flestir sem koma til Virk eru að glíma við mjög margþættan vanda. Þetta er ekkert einfalt í þeirra stöðu. Og það sem er að gerast hjá okkur, og það sjáum við hérna á þessari mynd, er það að konum er hlutfallslega alltaf að fjölga inn í þjónustuna. Þetta byrjaði hjá okkur 65% konur, 35% karlar. En núna í fyrra þá er það 70% af þessi leita til Virk eru konur og 30% karlar. Þannig að það er alltaf að koma hlutfallslega fleiri konur inn í þjónustuna. Og það sem er líka að gerast hjá okkur sem veldur okkur líka miklum áhyggjum, að það er mikil fjölgun ungs fólks í þjónustu Virk. Og ef þið sjáið þessar súlur, appelsínugulu súlurnar eru fjöldi ungra kvenna 25 ára yngri og bláu fjöldi nýra karla 25 ára og yngri.
Og þið horfið til dæmis á síðustu 3 ár, þá sjáið þið að aukningin öll hjá ungu konunum en ekki ungu körlum. Sirka 100 karlar á ári í þessum aldurshópi sem að koma, en það fjölgar, og til dæmis að frá milli árana 2016 og 17, það gríðarleg fjölgun í hópi ungra kvenna sem að leita til þjónustu virk. Við getum líka auðvitað spurt okkur í leiðinni þegar við erum að tala að þetta er svona hlutfallslegt að kannski eru karlar ekki nægilega duglegir heldur að leita sér aðstoð og það kann að vera ein skýringin líka. Það svo þetta getur verið margþætt. Og það ég sýni ykkur það á eftir að karlar koma seinna í þjónustu heldur en konur. En í öllu falli þá þessar tölur, það gefa okkur tilefni til að skoða þessa hluti betur. Og ekki bara við hjá virk, heldur líka bara samfélagið þarna úti, aðra velferðarstofnun, háskólasamfélagið, rannsakendur og fleiri sem þurfa kannski að fara betur ofan í þessa hluti. Þetta vekur í öllu falli spurningar sem þarf að leita svara við. Síðan við skoðum menntun og þarna sjáum við líka, þarna ég að taka út karlar og konur. Og það sem að vekur athygli þarna, kannski þetta ekkert sem að koma okkur óvart en og þó að þið sjáu hvað mikið fleiri háskólamenntaðar konur sem að koma til virk heldur en háskólamenntaðir karlar. Og þarna ansi stórir hópa kvenna til dæmis í bara umönnunarstörfum, kennara, leikskóla, kennara, hjúkrunarfræðingar og fleiri sem að koma inn í þjónustu okkar. Á meðan það eru fleiri karla með réttindanám og iðnnám sem við kemur kannski ekki heldur óvart. Og ef við skoðum hérna líka eins og hlutfall nýrra einstaklinga með háskólamenntun í þjónustu virk. Þetta eru nýjir einstaklingar sem að koma inn og þetta alveg frá árinu 2009, reyndar 2009 kannski varla marktækt vegna þess að við erum svo nýbyrjuð að veita þjónustu þá. En ef þið skoðið síðustu 3 ár, sjá ekki allir vel á glærurnar. Já. 2016, 17 og 2000, að það sem afir árinu 2018, þetta í hlutfallslega, að þarna yfir hópum kvenna með háskólamenntun og þarna þeim að fjölga mikið, miðað við árin þar á undan. Og ég hef það eftir ráðgjöfum okkar og eftir sérfræðingum minni í virk að það okkar tilfinning að þarna sé líka talsvert að koma inn hópar kvenna sem að glíma við þarna kulnun í starfi og útbrennslu. En það hins vegar svolítið erfitt fyrir okkur að sanna það alveg með tölum vegna þess að það vantar sjúkdómsgreininguna útbrennsla eða kulnun. Það mjög oft sem þessar konur að koma inn þá þunglindi og kvíða og þannig greiningar eins og kemur í ljós í ferlinu og það eitthvað annað sem í gangi. Þannig að þetta allavega vekur okkur til umhugsunar og þetta þarf að skoðast betur. Og þessar tölur gefa ákveðna hluti til kynna, jafnvel eins og ég segi, þetta þarf að rannsakast betur. Ég get ekki fullyrt þetta, en þetta vekur okkur til umhugsunar og við þurfum að fara betur ofan í þessa hluti. Annað sem líka áhugavert, konur koma fyrr inn í þjónustu en karlar, og þið sjáu það þarna í þessum súlum. Þetta meðal fjöldi mánaða frá vinnumarkaði við upphaf þjónustu virk. Þetta meðaltals fjöldi mánaða, hversu lengi fólk hefur verið frá vinnumarkaði þegar það byrjar þjónustuna. Og þið sjáu að konur að koma fyrr og þið sjáu líka almennt fólk að koma fyrr inn í þjónustu virk núna á undanförnum árum sem mjög ánægilegt. Það skýrir líka hluta af fjölgunin til okkar að fólk að koma fyrr og það vegna þess að það orðið meiri meðvitund virki í samfélaginu sem að veldur því að fólk fer til læknisins síns og segir, heyrðu, virki ekki eitthvað fyrir mig og kemur þessna fyrir inn í þjónustuna og það í sjálfu sér jákvætt. Þannig að við lítum á þessi jákvæða hlut að fólk komi fyrir inn vegna þess að þá náum við líka betri árangri vegna þess að öll okkar tölfræði sýnir og tölfræði líka erlendis sýnir að því fyrr sem fólk kemur inn í starfsendurhæfingu því betri árangri náum við. En það kemur líka í ljós að konur eru lengur í þjónustu hjá okkur að meðaltali 13,3 mánuðir og meðan kallar eru 11,4 mánuðir. Og ég hef ekki alveg skýringun á þessu, en þetta er hins vegar áhugavert. Karlar koma seinna inn og ég hef heyrt ráðgjafa að tala það, ég hef ekki alveg haldbara skýringu, ég hef samt heyrt ráðgjafa að tala það að það er ofta að karlar komi ekki inn fyrir það kemur eitthvað lendir til dæmis í slysi eða eitthvað sem gerist meira með líkamann. Og þá kemur í ljós kannski áfallasaga, þá ýmislegt andlegt að líka, en þeir kannski kom ekki
á sama hátt og konur inn vegna eingöngu þunglyndis og kvíða. Ég get ekki sannað þetta en þetta það sem ég hef heyrt ráðgjafa hjá Virk tala Þannig að þarna en í öllu falli þeir koma mun seinna inn heldur en konur. Og ef við skoðum ástæður fjarvista frá vinnumarkaði hjá þeim sem hafa komið inn til okkar, það sjáum við hvernig einstaklingarnir meta ástæðuna frá vinnumarkaði og einstaklingarnir geta merkt við fleiri en eitt sjúkdóm. Það sjáum við að konur merkja við fleiri sjúkdóm heldur en karlar við komu inn til okkar og þá hlutfallslega fleiri konur en karlar merkja við geðræn vandamál og staðkerfisvandamál við komu inn til okkar. Síðan erum við að spyrja hjá Virk, þá spyrjum við ýmissa spurninga líðan einstaklinga þegar þeir komið inn til okkar líka og það svolítið áhugavert að skoða svörin við því út frá þessum svona kynjavingli. Og hérna eru 4 spurningar, sjáu þetta vel. Okay. Fyrsta lagi hefur andleg streita áhrif á starfsgetu þína. Þarna eru 10% fleiri konur sem að vilja meina það að andleg streita hafi áhrif á starfsgetu. 10% fleiri konur kalla, 73%, 11%, samanburð við 62%. Það líka mun fleiri konur en karla sem að segja að starfið sem að ég hafi verið andlega erfitt. Það metaði þannig að það hafi verið andlega erfitt. Þarna eru fleiri konur en karla sem svara þessu játandi. Það ekki mikill munur á kynjunum það hvort að þeir hafi verið í reglubundnu sambandi við lækni, það munar aðeins en ekki svona mikill. Og ekki eins mikill munur þegar spurt líkamlegt erfið í starfi. Þó eru heldur fleiri konur en karlar. Ég veit samt ekki hvort þetta væri tölfræðilega marktækt sem að vil meina að starfið hafi verið líkamlega erfitt. Það eru fleiri karlar en konur sem að telja að veikindin hafi haft áhrif á fjárhaginn, eins og þið sjáu, 86% samanburði við 77%. Hins vegar fleiri konur en karlar sem að svara því játandi að depurð og kvíði hafa haft áhrif á starfsgetu. Og svo það mjög áhugavert þarna í lokin, þessi spurning kvíðir þú því að veikindi versni við að fara aftur að vinna. Þarna eru mun fleiri konur en karlar sem svara þessar spurningu játandi og þetta líka sérstaklega áhugavert út frá þeirri staðreynd að þessi spurning hefur mikið forspárgildi árangur í starfsendurhæfingu. Vegna þess að ef að fólk kvíðir því að fara aftur út að vinna, að þeir sem að svara því játandi, að það hefur sýnt sig að það erfiðar að koma þeim einstaklingum út af vinnumarkaðin, heldur þeir sem að glíma ekki við þennan kvíða. Og þarna sjáum við að það eru 11% fleiri konur sem svara þessu játandi. Þannig þetta að mörgu leyti áhugavert að skoða þetta. Síðan þarna höfum við beðið fólk við upphaf þarna og lok þjónustu að svara svokallum EQ5D spurningalista sem við erum með hjá okkur. Þetta alþjóðlegur, þetta enda mjög grófur mælikvarði en hann alþjóðlegur sem gefur okkur kost á að bera niðurstöðu saman við líka hugsanlega sambærilega starfsemi erlendis og aðra starfsemi. Og ég voni sjá þetta vel en dökku línurnar, dökka appelsínugula línan sýnir konur við upp á þjónustu og dökka bláa línan sýnir karla við upp á þjónustu. Og þetta sem sagt metið á skarðanum á kvarðanum 0 til 100. Það sem 0 mjög, þá meta menn heilsu sína mjög slæma og 100 þá meta menn heilsu sína mjög góða. Og þið sjáuð í upphaf þjónustu, þarna dökku línurnar, að þá ekkert mikill munur á körlum og konum. Hins vegar við lok þjónustu, það eru ljósu línurnar, ljós appelsínugula og ljós bláa, að þá eru karlar sem meta heilsu sína heldur betri. Þið sjáuð að það aðeins meiri hliðrun og hærri punktur þarna. Þannig þetta bara svona áhugavert að skoða. Þetta reyndar ekkert ofsalega mikill munur, en þó að við sjáum alveg munin. Og það sem kannski meira ef við skoðum fleiri stærðir sem að gefa til kynna árangur, þá bendir ýmislegt til þess að karlar nái heldur betri árangur í þjónustu Virk heldur en konur, en ég vil þó hafa ákveðin fyrirvara við þessa staðhæfingu. Vegna þess að þetta ekkert alltaf ofsalega mikill munur, og svo það að þegar við erum að tala árangur og þá það svolítið afstæður hlutur líka. Og það verður alltaf að skoða árangur líka með við stöðu í upphafi og þar vantar okkur aðeins gögn. Og við erum að vonast til þess að ná betri gögnum út úr nýju upplýsingakerfi sem við erum að innleiða í dag. En samt sem áður við sjáum til dæmis að 80% karla samanborið við 77% kvenna sem útskrifast frá Virk
eru í vinnu, atvinnuleita en námi í lok þjónustu. Þetta ekki mikill munur en aðeins. Og líka hlutfallslega fleiri stöðugildi karla en kvenna, 61% samanborið 58%, eru með framfærslustöðu, laun á vinnumarkaði, atvinnuleiti eða í námi við lok þjónustu. Þetta að mæla stöðugildi, á meðan í fyrsta punktinum erum við að tala einstaklinga. Og síðan hringjum við fólk í lok þjónustu eftir 6 og 12 mánuði og við munum halda því áfram alveg 18 og 24 og upp í 36 mánuði. En við sjáum til dæmis fyrstu tölur hjá okkur, við stöðum að 6 og 12 mánuði eftir lok þjónustu, þá eru hlutfallslega fleiri karlar, 53% heldur en konur, þarna munar svolítið, 53% samanborið við 41%, sem eru áfram með laun á vinnumarkað. Það er eins og þeir haldist betur í vinnu líka, þegar við skoðum þessa tölur. En ég hef smá fyrirvara, ég hef talsverða fyrirvara við þetta samt. Þetta þarf að skoðast betur og í samhengi við fleiri breytur. Ég að sýna ykkur svolítið svona hrágögn og kannski meira bara til að vekja áhuga og líka vekja áhuga bara eins og í vísindasamfélaginu að við erum með bara stórmerkilega gagnagrunn sem væri hægt að vinna betur með og kannski gefa okkur betri upplýsingar þá í samhengi við annað. Þannig ég svona meira bara að sýna ykkur til þess að vekja áhuga og segja þarna eitthvað sem við getum skoða betur og eigum að skoða betur og eigum að draga út úr þessu lærdóm og þekkingu. Þannig að samantektin hjá mér í fyrsta lagi bara mun fleiri konur en karlar leita til virk og munurinn að aukast. Hvort sem það vegna þess að fleiri konur þurfa á þjónustuna að halda eða karlarnir að draga sig tilbaka, ég get ekki alveg svarað því. En ég held mín okkar tilfinninga svo að það séu alltaf fleiri konur að koma og við sjáum það líka hvað að koma mikið af eins og háskólamenntuðu konur núna inn til okkar undanförnum árum. Þetta svona gefur til kynna ákveðna hluti. Líka eins og með ungu konurnar. Og það líka að gera, þetta ekki bara í háskólamenntuðu hópunum sem konum að fjölga, þetta líka ungu konurnar og líka ungar konur með litla menntun. Það eru líka komið inn til okkar. Og þetta mikið áhugjefni vegna þess að unga fólki okkar framtíðin. Þannig að þarna eitthvað að gera sem við þurfum að festa hendur á og við þurfum að taka á í þessu samfélagi. Konur koma fyrir þjónustu, það eru lengur í þjónustu. Það bendir ýmislegt til þess að andleg líðan kvenna sé verri en karla við upp á þjónustu. Það er spurningar þess að ég sýndi ykkur áðan. Og það bendir líka svona ýmislegt til þess að við séum allar með við ákveðna mælikvarða að ná betri árangur í þjónustu þegar karlar annars vegar heldur en konur. Og þetta vekur líka spurninga hjá okkur, erum við með réttu úrræðin, erum við að nálgast fólki á réttan hátt og svo framvegis. Þannig að þetta svona, ég bara varpa þessu svolítið fram en segi jafnframt við þurfum að skoða þetta betur. Hins vegar náttúrulega spurningin bara hvað veldur? Þú veist, okkur þetta svona? Mér finnst það nú kannski aðal spurningin. Og ég hef ekkert svörin hér. Ég reyndar að vonast til þess að þeir sem koma hérna eftir mér geti komið með meira á svörum. Og að þetta getur kannski bara orðið til þess að við förum í meira mæli að leita svara við þessu. Þessa mynd fann ég á netinu og ég svona velti fyrir mér, þetta það sem að gerast? Þetta konan í dag? Ég heldur reyndar að sé svolítið til í þessu. Þú veist, við ætlum okkur að gera allt í einu. Ungar konur eiga nokkuð börn, þurfa að vera ofsalega fitt í ræktinni, konur rosalega duglegar að mennta sig, vera í fullu starfi. Það orðið kannski bara normið að vera í MBA-námi með börnin í ræktinni og heimili hreint og fínt og börnin helst í 2 tómstundum þannig að það vera allir tímin eftir vinni að skutla þeim til og frá. Sita á fótboltaleikjum allar helgar og svo framvegis, því kannski kannist við þetta. Þetta náttúrulega ofsalega hektískt líf. Þannig að við erum þarna, þú veist, ef að konur eru þarna almennt, þá kannski ekki skrýta þær brotni. Ég ekki að segja þetta sé svona, en ég hugsa að einhverju geti speglað sig í þessu, ég ekki nokkrum vafa það. Þannig að þetta svona kannski eitt af því sem að. Svo það annað sem ég hef líka mikið velt fyrir mér, þegar ég var að alast upp fyrir 50 ára síðan, þá var ekkert óalgengt að konur væri heimavinnandi einhverjum hluta allavega. Það er heldur ekki óalgengt þegar ég var alveg mín börn upp að ömmur væri jafnvel eitthvað leiti heimavinnandi. Ég fikk allavega talsverða aðstoð frá minni móður á þeim tíma. Ég hins vegar get ekki aðstóðað þegar ég eignast barnabörn, ég á 1 fósturbarnabarn og ef ég eignast fleiri, þá ég að vinna fulla vinnu.
og meira til oft á tíðum, auk þess að spila harmoníku og gera alls konar vitleysu. Þannig að, þarna, að ég verð ekki eins mikið til staðar. Það þarf hins vegar að hugsa um börn og það þarf að hugsa um gamalt fólk. Það þarf að hugsa um það sem veikjast í fjölskyldum og það þarf að sýna fólki umhyggju. Þannig ef að fólk ekki til staðar á heimilum til að gera þetta, þá þurfum við að hafa sterkar stofnanir og við þurfum að hafa sterkt og gott velferðarkerfi sem kemur til aðstoðar. Ég ekkert að mæla með því að fólk fari heim aftur, skiljið. Það er fortíðin, það er ekki framtíðin. En við getum alveg veltið fyrir okkur hvort að kröfur á vinnumarkaði séu eðlilegar. Þú veist, hvort að við þurfum alltaf að vinna, alltaf fulla vinnu. Hversu langur vinnutíminn bara í samfélaginu yfir höfuð. Og við getum veltið fyrir okkur hvort að við höfum nægilega sterkt velferðarkerfi til að hugsa um okkur. Og til að hugsa um þá sem að þurfa alla þessa umhyggju. Og það er bara staðreynd að við erum fólk, við lendum í alls konar hlutum, við lendum, þú veist, í fjölskyldun okkar, ekkert okkar gengur í gegnum lífið áfallalaust. Þannig að það þarf að hugsa um þessa hluti. Og sem sagt, ég auðvitað það karlar og konur sem að hugsa um þessa hluti, ég ekkert að segja það. En ég held kannski að fortíðin gerir það verkum og sagan að oft hefur þetta lent meira á konum. Ég efa það ekki. Þó svo þeir hlutir líka að breyta sem betur fer. En við þurfum að átta okkur á því að samfélagið breytt og hugsanlega fara að endurskipuleggja einhverja hluti í þessu samfélagi út frá þessum staðreyndum. En þetta eru bara fabulasjónir sem ég með hérna. Ég raun og veru veit ekki. Þú veist, þetta bara svona umræða sem við erum að eiga og ég hugsa að þeir sem koma eftir mér viti jafnvel mikið meira þetta heldur en ég. Þannig ég ætti kannski ekki að vera að bulla hérna. En þetta svona kannski loka orðin hjá mér. Við þurfum, þetta kannski nútíma konan, við þurfum að fara að hugsa um þessa hluti. Það svo margt sem gefur þetta kynna að konum líður ekki nægilega vel í þessu samfélagi og ég held reyndar að við getum alveg haldið svipaða fundum karla. Ég ekkert viss að þeim líði neitt vel heldur. En við okkur þarf bara að líða almennt betur í þessu samfélagi. Og við þurfum að ná meira jafnvægi og það kannski loka orðin mín að við stefnum bara öll að því að eiga betra líf vegna þess að við eigum ríkt og gott samfélag. Þannig að við ættum að geta ná meiri jafnvægi. En takk fyrir mig.